Pōroriki i te whakatā te kapa Kiwi i te rā nei i mua i tā rātou tākaro tino nui ki a Ingarangi hei ēnei rangi whakamatua ki roto o te poti. Ko te kapa ka toa ka uru ki te whiringa toa o te whakataetae whenua whā. Ā, hei tā Rāniera Harrison, kua pakari anō te kapa Kiwi i te oranga mai o tētahi o ngā uri o Tainui i te paewhara. Ki roto i te mātao o Te Waipounamu te manawa o te whutupōro uniana, heoi i te rā nei, he whakatahuri te hunga mātātahi ki te rīki te mahi a te kapa Kiwi. Hopefully, I don't see why not. Obviously look there's a few kids around today and you know hopefully we can sort of persuade and influence them to maybe make the switch. Tahuri mai ana i ngā rārangi tahataha ki te taumata hihiri, e hoki mai ana te uri o Tainui a Greg Eastwood i tōna wharanga ua punga i te whiringa toa NRL i ngā marama tata kua pahemo noa. Moxie just said, you know, just rest it up, there's no point, you know, burning it out and, you know, not being able to play this week and hopefully next week. He take whakaora mō ngā mōrehu Kiwi nei, I a rāua e whakaū ana i te turanga whiringa toa ka tū ki Te Whanganui-a-Tara hei te 15 o ngā rā o tēnei marama. Yeah, it was a tough game, I know that. You know, thought we were quite lucky to sort of get away with that win and hopefully we don't leave it down to yeah, the last minute this time. It's going to be tough, you know, they, they got a big pack, so, um, you know, and Graham looks around there with his ball playing skills, so, you know, we've got to be on our game and, you know, um, really watch out. Engari ko te hoa tākaro NRL a Eastwood, a James Graham tēnā e tū takotako ana hei taunahua nui. I had a few words before we left, you know, joked about it, but um, nah, yeah, it's, it's going to be a great battle, I guess, through the ruck there, and, you know, hopefully we can get on top. Heoi mō nāia mō ngā tamariki o Kaikōra i Ōtepoti nei, kotahi noa iho te kapa i tēnei pito o te motu. Raniera Harrison, Te Karere.